の電車は久屋大通り名古屋方面中村区役所行きです。 This train is bound for Nakamura Kuyakusho via Hisaya Odori and Nagoya.
急通報が必要なときは車内の非常通報装置でお知らせください。
車できませんのでご注意ください。まもなく中村区役所終点です。お忘れ物のないように願います。お出口は右側です。This is Nakamura Reaction. Passengers bound for Nakamura Wardon. Please get off at this station. This train will terminate at this station. Thank you. 中村区役所終点です。ご来店ありがとうございました。中村区役所電車終点です。車内の荷物合わせれば内容がっていただきます。ご乗車できませんからご注意ください。それでは